Ten uliczny styl, ta uliczna muzyka to prawdziwy przekaz od człowieka dla człowieka. Ten uliczny styl, ta uliczna muzyka, miejski sort, wszystkie dobre mody wita. Ten uliczny styl, ta uliczna muzyka to prawdziwy przekaz od człowieka dla człowieka. Ten uliczny styl, ta uliczna muzyka, miejski sort, wszystkie dobre mody wita. Uwaga, napierdala pikawa, rap zajawa. Nie brawa, nie sława, słowa lecą dla was. Zabawa, choć życie to niełatwa zaprawa. To lata na stricie, jak towar, zrób hałas, to działa. Energia konkretna, nie mała. Masz wiarę, to dawa, nie wkręcam ci wała. Nastała chwila, na którą czekał nie jeden. W drodze płyta jedna, druga, których jestem pewien. Wjedzie na twój teren, klamka już zapadła. Wkrótce materiały będą na kompaktach. Wkrótce prawda, w śmiertelnych dawkach. Prorok, DDK solo, czujesz dłonie trawka. Raz, dwa, nie zamula, podwojona stawka. Solo wkrótce i ze Szurasem kolaboracja. Muzyka miasta, niepotrzebna owacja. Ty zacieraj ręce, zbliża się degustacja. MS2, 5-6 prorok, zaraz wjeżdża na dzielnicę. Jak zapierdolisz w oczach rozszerzone twe źrenice. Czego chcę, to co kocham, czego kurwa nienawidzę. Kolega to nie banknot, dalej wersy pisze życie. Idę dalej, chcę spełnić marzenia. Rok 013, dalej kręci się ziemia. Wkrótce nowy sort, zbombarduje ulicę. Hejty chuj do pyska i padać na cycę. Wkrótce nowy sort, wjeżdża na twój teren. Posłuchaj mnie uważnie, zrozum, życie to nie jeden. To teren prywatny, jak chcesz wejść, wytrzyj buty. Lepiej wytrzyj buty, byś przypadkiem nie nabrudził. Trzeba coś tu skrócić, piszę nowy wers. Za tych co nie mogą, sam wiesz jak jest. Dres, tak mi jest, w nim najwygodniej. Nie eleganckie ciuszki i pierdolę modę. Robię to co robię, kocham tą muzykę. Wkrótce nowy sort, wjeżdża na ulicę. Wkrótce nowy sort, wjeżdża na ulicę. Wkrótce nowy sort, wjeżdża na ulicę. T56, muzyka też ci wylewa. Zero przypadkowych twarzy. ten uliczny styl, ta uliczna muzyka. Rok prorok, witam cię skoro lada moment czas. Posłuchaj tego głosu, który bardzo dobrze znasz. Jeszcze raz, abracadabra, tempo tempo. Zaklęcie jedną ręką, muzyka to metetno. Miejski sort 2, raz, dwa, zaczynamy. To tak zapierdala człowiek, że rozpierdala membrany. Te teksty dobrze znamy, posłuchaj tego głosu. Nie słuchaj nigdy pierdolenia chuj zawistnych osób. Z podwórka przez podwórka, dla innych podwórek. Dla dobrych koleżków, taką mam strukturę. Niech to leci w Polskę, że polski rap prorok. Od miasta do wioski, owoc pracy sporo. Tego to nie Lego, kolego, wkrótce albumy. Są tu jeszcze ludzie, nie laleczki z gumy. Ty jak chcesz, to bierz, nie chcesz, nie bierz, nic nie będzie. Miejski sort prorok i tak ziomuś tędy przejdzie. Prorok dla ludzi przepełnionych swych nadziei. Dla boisk jak podwórek, dealerów i złodziei. Nie dla szmaty, co swoich wystawiać chce na próbę. Nie dla darmozjadów, co wciskają wam podróbę. Właśnie tak, więcej dymu, ziomek w oparach. Poczują skurwysyny od Warszawy po Bahama. Bo to moc, która płynie od nas serca. Nieprzespane noce zapisane w naszych wersach. Zrozum, że ten los to od Boga płynie droga. Zesłana na ten rap, wrogą postawiona noga. Tak byś się przekonał, zrozumiał na dzieciaku, jak koleżka zusiał zamęt. Poznał się do piachu, nie mów nic, bo tu ściany mają uszy. Tysiące dziwnych rzeczy, których z pani nie wykruszysz. I już niedługo, więc wyluzuj się ziomeczku. Skręć tak do brygu szczyta, że nie zjarasz go na piętku. Nadchodzi czas, przekaz znasz, nie ma że zamuła. Wkrótce opowieści, miejskie bloki, gesta chmura. Droga długa, wyboista, łapiesz dystans. Kto ogarnia myśli, to korzysta. Czysta gra, jak fałszywa niech się posypią wióra. Jak szacunku nie masz pędź, taka nasza kultura. Dawaj ziomuś coś tam skręć, złapię odpowiedni pułap. Naprawdę mam chęć, to nie wychowani na bzdurach. To 2014, 5-6, prorok, bity czacha. Gnębią się frajery, zamuleńcą blacha. Czujesz tylko przekaz szczery, to jebci za to macha. Słowa nowej ery, głodni życia jak wilków watacha. Kiedy z rańca, zaspany zimną wodą twarz przemyję. Ty łapiesz kroki tańca, ja czuję, że żyję wkrótce. Efekt pokrótce, ten co się nie ukryje, jak postura wytygańca, piona dobre ryje. Ten uliczny styl, ta uliczna muzyka to prawdziwy przekaz od człowieka dla człowieka. Ten uliczny styl, ta uliczna muzyka, miejski sort, wszystkie dobre mody wita. ten uliczny styl, ta uliczna muzyka to prawdziwy przekaz od człowieka dla człowieka. Ten uliczny styl, ta uliczna muzyka, miejski sort, wszystkie dobre mody wita. Kolejna część tego co ci nie da zasnąć. Pozdrawiam miasto, jak prorok niosę światło. Rap od nas to dla ciebie jak na zwątpienie lekarstwo. Masz to, puść dalej aby nigdy nie zgasło. Nie wszystkim rządzi banknot, wartości są cenniejsze. O tym pamiętam kiedy znów jointa kręcę. W to co oddaję serce, prozwrota nie męczę konkretnie. Daję z siebie wszystko czy wymięknie. Wrzucę nowe produkcje, rok 13. Opowiem ci pokrótce jak wygląda obraz prawdy. System zjebany, lecz rap nie ma granic. Nie zagłuszy tego czym żyją podwórka i bramy. Plany, se spełniamy, nie od dziś się znamy. Wkrótce pójdzie kolejna dawka na twoje membrany. Sample kluczem do otwarcia tych dźwięków bramy. Do zobaczenia ziomuś, jeszcze się spotkamy. Wystąpiłem z zaszczytu, dobrym polecam tą płytę. Wielki szacunek chłopakom za podaną witę. 5-6 prorok MS2, wkrótce wjazd na ulicę. Od serca szczery
czeka scenariusze, pisze życie. Ćwiczę stale, by być w życiu jak najlepszym. To ten styl, te wersy, dobre rapsy, nie festyn. Widzę sens w tym i oddaję się bez reszty tej muzyce, którą kocham, rap z pasji, nie dla pieniędzy. Moi dobrzy koleżcy, dla was wszystkich pozdrowienia. Reprezentant Podkarpacia, lokalnego podziemia. Zawsze doceniam co mam, jestem dumny z pochodzenia. Niskostalowa wola Rzeszów, tu życiem tętni scena. Spełniam swe marzenia, mam do kogo mówić brat. Na zawsze związany z BPM, NSK, tak od lat. A ty sprawdź, bo wychodzi MS2. Włóż CD, wciśnij play, niech nakurwia cały czas. Polski rap, skurwysynu, uderza w wasze głowy polski rap. A więc łap, masz to brat, już gotowy polski rap. A więc tak, pytań brak, więc ruszamy. To damy, bo wiemy, że to zagramy. Wygramy, gramy, jaramy, oddamy się jej w całości. Prawilność, rodzina, godność, bez wątpliwości. Polska rap jak złoty traf, nie trzeba brat. Hejterze, szczerze wierzysz w japę, to się dła wkrótce. Pokrótce promem, czy w małej łódce, czy przy plancie, czy przy wódce. Prawdę odnajdziesz w tej nutce. Miejski sort muzyka, wita nasza klika. W sercu rapy, z praskiego chodnika. Słyszę to słyszę, piszę z brociszek, liszę tu przewijam. Do zobaczenia, elo sia. Miejski sort i my, właśnie tak to robimy. Elo 5, dalej 6, słowo weź od rodziny. Nadchodzi nowy prorok, to wersy od serducha. Dla ludzi na osiedlach, co lubią jarać bucha. Dla ludzi szacuneczkiem, bo z nimi ta współpraca. To piąta solo dudka, na rejony ci wkracza. Pro ekipa, bracie, jeszcze nie wiesz co jest grane. Wrzuć to na kolumny, basy grubo rozjebane. Frajer leci zafirane i nie bez przyczyny. Chuja na fałszywych, teraz wszystkich wyłożymy. Prorok na osiedlach, dla ludzi co prawdziwi. Leci sama prawda, nikogo to nie dziwi. Dobrzy ludzie z zasadami, nie idziemy z tymi, którzy nazywani są pseudoprawilnymi. Skutki i przyczyny, wszystko ziomek będzie wkrótce. Gdy kurwiska pytają, to morda jest na kłódce. Ja żyję na tych blokach pierdolonej łamigłówce. To pre-ekipa, bratku, już wkrótce. Soszy dla relacji, miejski sorterce 2014, kojarz nas ze zwycięstwem. Znasz to pierdolnięcie, czujesz szary na plecach. Bloki są głodne rapu, my karmimy te osiedla. Od serca dla serca, z podwórek dla podwórek. Prorok nakręca, zwiastuje burzową chmurę. Ulica nie próżuje, dobrze odczytaj te znaki. Słuchają grupy przestępcze, dealerzy, dobre chłopaki. Hardkorowe traki osiedlowej marki logo. Gościnnie na prorok, DTK solo. Na rany solo dla tych, co stawiali krzyżyk. Niech się pierdolą, my wciąż jesteśmy wśród żywych. Kolejne CD głosiki zostawić strzępa. Przekaz na mocnych bębnach, nie zwalniam tempa. Rosyjska ruletka, lufa, stroj masz jeden strzał. Trzymasz w ręku tą płytę, pomyśl, czy w to grasz. Ten uliczny styl, ta uliczna muzyka to prawdziwy przekaz od człowieka dla człowieka. Ten uliczny styl, ta uliczna muzyka. Miejski sort, wszystkie dobre mody wita. Ten uliczny styl, ta uliczna muzyka to prawdziwy przekaz od człowieka dla człowieka. Ten uliczny styl, ta uliczna muzyka. Miejski sort, wszystkie dobre mody wita. To jest uliczny styl i ta uliczna technika. Ta muzyka jest dla ludzi kryminałów. Prorok wita. Kryminal 13 z miejskim sortem będą zawsze wjeżdżamy. Bitem rozpierdalamy te więzienne bramy. Każdy dobry człowiek w naszych progach jest mile widziany. Ten przekaz dla braci, którzy nie mogą być dzisiaj sami. Dla szczerych i prawdziwych zawsze szacuneczek. Na tych złych w gotowości, na sprzęty i na miecze. Będę walczył o prawdę i o szacunek na ulicy. Tak jak robili to wcześniej moi poprzednicy. Razem z tym kawałkiem w końcu wracam do podziemia. Tam jest moje miejsce, moje serce, moja chemia. Mamy wspólne marzenia, wspólne cele, plany. Mamy, lecz drzwi są otwarte tylko dla zaufanych. Nie kupisz tu przyjaźni, nie kupisz też szacunku. I ziomek w dobrym kierunku, nie trać wizerunku. Wypierdala teraz tutaj z wielką mocą. Ty słuchaj tego za dnia, ty słuchaj tego nocą. Nie muzyka ważną częścią życia, daje wiarę, daje siłę, jest naszym stylem bycia. Piąty wers teraz wjeżdża, by wyrwało cię z kapci. Szósty mówi, że to życie, a nie gra w koci łapci. 5-6 w siódmym wersie polski rap dla tych podwórek. Miejski sort, baza główna, no i leci rymów sznurek. W 9 się wyrażę, czym jest dla mnie ta muzyka. Przeszło w 10, ja tym żyję, ukochana ma liryka. Ciśnienie co czuję, gdy zamieniam to w treści. Muzyka rozkładana na drobne części. Ma wiara, która daje ciągle siłę do działania. Po miejsku na sportowo i spokojna twoja bania. Co u nas to jest nasze, ludzi szacunkiem darzę. Miejski sort, prorok 5-6, kurwa nie inaczej. Wkrótce zawita, na bloki nowa płyta. 8 liter DTK, jeśli szukasz pytań, nie trać wiary, nie czekaj.